berangkat kan udah ekspektasinya tempat rame, keramaian kota gitu kan. Terus ternyata kita ke suatu daerah sisi lainnya tempat itu gitu. Bilang pelosok tapi kalau malam bisa dibayangin lampu jalan itu kayak ada satu jalan yang nggak ada sama sekali lampu jalan. Terus yang cuman emang cuaca lagi jelek waktu itu, lagi buruk angin. Nah, mereka bertiga menuju ke tempat ini gitu. Jangan dulu ke sana, Langsung masuk villa. buka lono gitu sambil tutup. Ada yang berdiri, tutup lagi. Tamunya itu kadang ngelapor, berisik sekali di sebelah. Cerita horor, kita berdua cerita. Tapi ramenya bukan rame orang, rame bayangan-bayangan hitam yang lalu lalang di sana. Hitam lalu lalang di sana. Hitam yang lalu lalang di sana. Terus dia nembak nih berdua sama teman juga. Saya bilang jangan ikutin saya. Oh, tapi kenapa badannya bau kapur barus? Bayangan itu dari pohon. Ekor mata si A ini ngeliat si B tuh kayak di